Hoy voy a hacer otro video y hoy voy a como el otro video que hice con mi churumas con tapatío, y lo voy a hacer otra vez. Y aquí tengo mi agua, pero no va a ser tapatío, no va a ser churumas lo que voy a comer. Va a ser palomitas naturales. Ahí le pueden leer, le pueden pausar, le pueden leer como ahí, y luego así le pueden pausar y Y estas son naturales, es el como negocio que les dije que mi mamá como se metió o algo así, y hay que abrirla, ¿ok? Ahora hay que poner unas adentro, ¿ok? Hay que poner unos más aquí en la bolsa. Entonces así de muchos puse, y ya que aquí tengo el agua, y aquí le voy a poner el tapatío. Le vamos a quitar la tapadera y a ver, así ya no hay mucho tapatío. Entonces hay que ponerle las palomitas y hay que ver qué saben, a ver si pican, y ya queda bien poquito, es lo único que queda. Entonces hay que probar las palomitas. Y así de chile le puse, y creo que esta es la más de chile, entonces hay que probarla. Ok, sí pica. Pica más que los churumais. Aunque sí pica. Yo quería que picara a los churumais, pero no picaron, y esto sí. Sí pica. Creo que no uso más esto que el churumais. Creo. No estoy tan seguro. Okay. Ok, entonces es todo. Me voy a poner como lleno en la boca y se me está como quemando porque está picoso. Así les quiero enseñar esto, que lo agarré. Y se trata que lo pones así, luego lo haces así, y tratas de la pelota que se vaya así en el pozo, se vaya como así. Entonces yo nomás lo pude hacer una vez, hay que ver si lo puedo hacer. Ok. Es muy difícil. Aquí una más. Ok. Entonces eso es todo lo que le voy a enseñar. Esto me lo dieron. Y sí, nada más lo voy a poner así. Lo voy a poner ahí en la mesa. Entonces aquí voy a acabar el video. No se olviden, suscríbanse para más de mis videos. Y los veré en el otro video. Adiós.